Dum in Italia eram, Galli, qui dolebanze sub imperium populi romani redactos esse, aperte ac audacter consilia de bello capere coeperunt. Nuntius orum eventum ad me in Italiam pervenisset, itaque in Galliam Transalpinam profectus sum. Nuntium de adventum meo per rumores et litteras ad Vercingetorigem perlatum est, et ille celeriter movitut nos interciperet. Cum advenissem imperium militum meorum suscepi et equitatui mandaviut agrum undique perlustraret. Ostesque equites magnis cledibus in fugam verteret. Tota campus, caede completus erat. Hoc viso, reliqui equites Vercingetorix circumibantur profugit. Fugato omni equitatu Vercingetorix ad Alesiam, mandubiorum arcem proficiscitur. Postridie eius diei, ad Alesiam castra, posuiet milites meos munitiones facere iussit. Vercingetorix, de arce Alesiae suos conspicatus, e oppido processit, pugna simul per omnes partes agebatur, copiae Romanae, per longas lineas distributae, difficilem habebant ad varias partes simul se conferre. Locum opportunum enveni, ex quo omnes partes actus observavi et eos qui in difficultatibus erant adiuvavi, utraque pars vidit nunc esse tempus supremi conatus, Galli in summo periculo erant, nisi lineas frangerent. Romani, si terram tenere possent, finem omnium laborum sperabant. Pugna maxime gravis erat ad fossas in alto loco. Non nulli exo pugnatoribus missilibus, dum scuta supra capita constiterant, ad oppugnationem ierunt. Cum nostri milites essent defessi, integri consederunt. Hostes universam terram intra munitiones nostras confodiunt, quae statim Gallis ad scendere et impedimenta, quae Romani in terra occulta verant, offerebant. Iamque arma, et viribus utebantur, deficebant nostros. Rem cognita, labienum cum sex cohortibus ad praesidium premiandum misit. Ceteras partes ipse visitans, hortatus sum necederent, eo die, dixi eis, eo tempore omnium praeteritorum certaminum premium positum esse. Obsessi Galli tentaverunt ardum ascensum oppugnare. Imbribus telorum viros qui turris defenderent repellentes, fossas terra implentes, et agerem ac vallum grapplis diruentes. Postremo cum pugna acrior fieret, ipse novum praesidium ad auxilium duxi. Festinavi ut in actionem interessem. Pugnam restituta et hostes repulsi, quatuor cohortes deducti sunt et pars equitatus sequi iussa est. Pars autem per agros externos circumire, et hostes a tergo oppugnare.
Hostes sciebant me venire ex colore pali mei, quod in actione ad identitatem meam notandam plerumque gerebam. Conspectis cohortibus et equitatu quem sequi ius seram, declivitatem descendi et impetum incepai. Utraque parse clamore medidit, et clamor per agerem et totam extentam lineam propagatus est. Nostri telis relictis gladis utebantur. Subito equitatus intergo hostium visus est. Cohortes recensiores advenerunt, hostes terga verterunt, et equitatus fugentes impetum fecit. Caedes magna fuit. Galli, caedem ex opido e fugam suorum videntes fugerunt. Magnus numerus captus et interfectus est. Reliquie fugerunt et ad sua gente recesserunt. Postero die Vercingetorix concilium convocavit. Legati missi sunt ut haec mihi nuntiarent. Precepit ut duces ad mea ducerentur. Vercingetorix cum ducibus ad valum ante castra mea, ubi sedebam deducti sunt. Explicavit se bellum suscepisse non ad privata commoda, sed pro libertate publica. Explicavit se sequentem optionem meam accipere. Aut Romanos placare moriendo, aut vivum sededere. Arma tradiusi. Vercingetorix deditur, arma funduntur. Captivum tenebat Vercingetorix, sed nondum fatis decretum erat.